ngiye gusara none nashatsega ndasara nakora igitangaza ndashima Imana yuko yampaye rero ndamushimira imbere y'abantu n'Imana ko yemeye ngo dutangizanye n'urugamba abaruzi karibu murogi taco bintwaye simbatinye none senga Imana ati ugende ushakire kiriki gusa uzomuhindura umukobwa akugende ushakishe unzane Imana yaminzanira fotokopi ukundi kiriki wa kabiri uyu ni kiriki Bwana sifiwe iyo umuntu ashima ko yashatse azasa nk'ari washatse wenyine arico uvuga reka vuge rimwe nawe Imana wamugisha reka mekirika ashime hanyuma dukomeze mu gihe bari gukora n'ivyuma donc ko biravamo bivamo nyashaka bagabanye volume barekeraho okay Uwimana yangeneye natambuke uzamure ku mutashime tahututi mureke murasirimba mureke nshime tagaje mwihutishirizaho gahunda iyo umuntu yasenze agomba gushima kuraje inyuma se gute Bwana sifiwe tago ni utisha ishimwe mutuze shime neza dukomeze kuko no gushima ko muratarama reka mbere ko nshima avuga akajambo gafuraza Imana yampaye mu minsi igihe naza negereza gukora ubukwe yarambwiye ngo buri muntu wese uhumeka afite urugabano atazarenga reka Imana yambwiye sinza nayo kwaka iryo jambo yaratibutse ngo buri muntu wese ibyo wigira byose ugira amashato ugira ibiki ukomere uvugwe uhitinge ugira urugabano utazarenga iryo jambo ryaraje riratibuka cyane ambwira ngo ningira imangaza mfata mikoro akonza agacishamo mu bavuze benshi zangatama ko buri muntu ukubosanga weekend zibiri muzandikaho rya jambo niyo mpamvu iyo message maze kumanuka injeho nayo ndiyo address ngiye gusara ngiye kuja muri ibi ngibi kandi mwanze mukiranuke d'abord ngiye gusara none nashatsega ndasara nakora igitangaza ndashima Imana yuko yampaye umugore mwiza je nasenze Imana ubwa mbere naraterese bibyigira nabi nyine birashira naje mbanza ndabireka nje mu wundi mwuga ntugejeje hagati senga Imana ati ugende ushakire kiriki gusa uzomuhindura umukobwa akugende ushakishe unzane Imana yaminzanira fotokopi ukundi kiriki wa kabiri uyu ni kiriki Bwana sifiwe iyo umuntu ashima ko yashatse azasa nk'ari washatse wenyine nawe ufata mikoro uzoshima kwawe Bwana sifiwe kuko gasimfite second choice sinumpaga ngo nzoshaka ubwa kabiri uyu rero ngomba kumuvuga ko je narahudumiye abakristo bazabona umugore bahudumiye ukabona ubonye umugore utahudumiye cyangwa umugabo abaketse yukijijwe rero ndamushimira imbere y'abantu n'Imana ko yemeye ngo dutangizanye n'urugamba abaruzi karibu murogi taco bintwaye simbatinye none mfite igitande cyo gushima kiri muri kwa kabiri gisubizo nyibarizwamo kandi ashimara kuba mbarizwa muri gisubizo nubwo ngira akazi kenshi ariko nje ndi umugisubizo apanaga wiga windani je no kwirukana abantu muno wose iyo no mwirukana canka mugambanira bakamwirukana rero mfite igitande cyo gushima mwese ndabatumiye ko ndagitegura neza apana gaterana ko ndategura umuntu ku wundi bazarimba sebeni zibiri na siro zibiri inanga amasaha 3 cyangwa 4 arico uvuga reka vuge rimwe nawe Imana wamugisha
yacu bumura ikiganza cyawe Imana ishimwe iwawe ramura kuboko kwawe kwawe nabi Mana yacu yacu bumura ikiganza cyawe hazwe ibibi iwawe iurambuye ikiganza cyawe uhaza yaremwe iurambuye ikiganza cyawe uhaza yaremwe tuzamurira data ibiganza haleluya Hallelujah. abari mu iteraniro twazamura ibiganza mbega kunagira neza uza mazinana marishita mbega we kunagira neza ukuri buza mazinana mwita mbega we natagaye kunagira neza uza mazina mazinana mwita haleluya uza mazinana mwita ai ndatangaye tangaye mukiza uzewe mazinana mwita ukuri ndatangaye tangaye ndatangaye mukiza muza mazinana mwita urakoze Kristo curanga igisirimba haleluya yes urakoze mwana nimumve mbabwire iby'izina rimwe izina ry'umucunguzi Yesu izina riryoshe riruhuridushe kamari mibabaro yose nimumve mbabwire iby'izina rimwe izina ry'umucunguzi Yesu izina riryoshe riruhuridushe kamari mibabaro yose nimumve mbabwire iby'izina ry'umucunguzi Yesu izina riryoshe riruhuridushe kamari mibabaro yose zamura ijwi ryawe zina we izina izina riryoshe riruhuridushe kamari manishim nimumve mba barwira izina rimwe izina ry'umucunguzi izina we izina riryoshe rikamari Hallelujah. ese twazamura ibiganza Babwire izina izina we riryoshe kamari izina we izina riryoshe riruhuridushe kamari mibabaro ukuri n'izina we izina riryoshe
amen